Mi salminii on fof, mi lanndike si tawii ɗon hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon. En waawataa fankude, parce que la liberté d'expression hino tawaa e constitution leydi Lagine. Donc, jamaa on waawataa wonde victime de l'injustice de façon perpétuelle. Giba 1958, hara peuple de Guinée on hino sonji, une catégorie sociale no marginalisa, hara goɗɗo suusataa wowlude. Hiɗen anndi Lagine fewndo hannde ko c'est un pays de terreur, c'est un pays de dictature, ko pays njaggo, pays gouvernement mo annduɗaa ko pronoowo haine et division ethnique. Ko ɗum ɗon ɓe mari comme projet de société. Kono jamaa on fof waawataa wonde hulɓe reedu, jamaa on fof waawataa wonde fankuɓe. Hannde si on ndaari Guinée Conakry, c'est comme à l'époque de la Révolution française. Hari société on ko non organisori, no waɗi stratégie tati. Noblesse, clergé e tiers état. Ɓen ɗon ko tawata, ɓen ɗon wonɓe ka dow ɓe jogii pouvoir on no waɗde ko faala, hikkuɓe ɗon ɓen kadi no rattaché e premier ɓen, hino wallitaade ɓe. Troisième groupe on ko ɓurɓe sonjaade ɓen. Hannde non, enen o masse populaire, innetee le bas peuple, ko wiyetee le bas peuple on kon. Ɓe faalaama ndaarude par tous les moyens no ɓe divisera peuple de Guinée on. Hiɓe anndi ko ngon senngo ɗon ɓe waawata rewde, si ɓe waawa joƴƴinde pouvoir maɓɓe on e hoore peuple de Guinée on. Hannde, ils ont essayé de faire en sorte que il faut mystifier le Peul, il faut diaboliser le Peul, il faut chasser le Peul de la Guinée, fii yo ɓe hettu leydi maɓɓe ndin, maa ɓe hettu ko ɓe faalaa waɗde kon. Ɓe hetta kan feere no ɓe waɗira ko ɓe faalaa waɗde kon. Parce que hiɓe wiide wondema pullo, ko pullo woni problème mum. Wonɓe non wiide ɗum ɗon ɓen wonaa la Guinée, Guinéen fof woni haalde ɗum ɗon. Ko classe d'hommes politiques, yimɓe corrompuɓe, yimɓe bandiɓe, ono, yimɓe bandiɓe au col blanc, organisiɓe en bande, faalaaɓe divisude peuple de Guinée on. Jamaa on waawataa wonde dénonçaali, jamaa on waawataa wonde wowlataa. Parce que kala mo haalaali, kala mo revendiquaali droit ji mum, haray o trahisi conscience makko on, o trahisi conscience ancêtre ɓe makko ɓen. Parce que jamaa men on, en fof on est issu d'une histoire, en fof on est issu d'une tradition. Donc, ko ɓe faalaa waɗude kon ko waɗɗindirgol fulɓe ɓen e hedditiiɓe ɓen. Sékou Touré kadi o waɗno la même politique. Il avait fait la même politique. On dit diviser pour régner. Parce que ɓe ƴettuno, o waɗi discours ji. O waɗi discours ji de va-t-en-guerre contre la communauté Haalpulaar. O démystifie en, o ɗumani, o diabolise en. Fii yo fow haɗu, c'est fii yo fow año en. Hannde kadi, oɗo kadi, il fait la même chose. Min hino ko question ko mi positoto kon, ko honno woniri Sékou Touré, Alpha Condé, ono, Alpha Condé combati Sékou Touré, soi-disant o combati mo, hara hannde o artay o waɗa la même politique ko Sékou Touré wonno waɗde, la politique anti-peul. Min ko on mo ɗo woni mi ronku faamude ko honɗum woni politique makko on tigi tigi. O ndaari, ɓe ndaari, ɓe tawi wondema, ɓe sikki wondema la Guinée, ɓe hendike Sosoɓe, ɓe waɗi ka jiifa maɓɓe, ɓe hendike Forestier, ɓe waɗi ka jiifa maɓɓe. Donc, combat maɓɓe on fof ko heddaniiɓe, ko honno ɓe neutralisirta fulɓe ɓen. Parce que ɓen ɗon ɓe ndaari, ɓe tawi no waawi dartagol ɓe hannde. Donc, ɓe ndaari, ɓe tawi ɓe alaa ɗon hannde rival jo ɓurɗo pullo. Hiɓe anndi ko on ɗon waawata ɓe hannde empêchude hendagol pouvoir on. Parce que c'est les mêmes kadi, les mêmes clans, les mêmes familles organisuno o coup contre Lansana Conté kadi en kam 1985. Parce que c'est toujours les mêmes. Donc, il faut ɓe annda la Guinée ko kafaa ɗum. Il faut ɓe annda la Guinée wanaa gooto jeyi ndi leydi. Si on waawi, on waɗi ɗo politique de division honɗum nde, on waɗi ɗo politique de honno waɗ campagne de sensibilisation honɗum nde fii luttugol contre fulɓe ɓen. Quoi qu'il en soit, menen mi waawataa accude, menen kadi mi waawataa jooɗagol les bras croisés. Hannde, yettude Allah, Moodi Sori immike no dartanaade jamaa on, hino conscientiser sukaaɓe, no suusinde ɓe reedu, fii yo yimɓe waawu dartagol. Jamaa on le dartoto, jamaa on le dartoto. La Guinée haa hannde en suwetaali yo problème waɗu la Guinée. Mais kala société, kala population wonɗo victime de l'injustice, wonɗo victime de barbarie, wonɗo victime d'oppression, à un moment donné, kanko tigi o ndaara ko nafata mo kon, o tata ko so dartike. Hannde non pullo ko ɗon fewndi hannde. Tant que ɗa jooɗa aɗa yaha utta magasin ma yeeya, immoɗa yaha waɗa mécanique ma, ma ƴetta taxi ma yaha dogina, ma ƴetta moto ma yaha dogina, ma immoɗa yaha rema. Tant que ɓe accidu ma e tranquille e situation ma on, haray problème, a waɗata problème. Kono si goɗɗo innima ɗum ɗon, o jonnatama golle. O accata wuura tranquille. Andi haray o fannanima. Donc ko an heɓata esprit, immoɗa inna, à un moment donné, ko wuura ma maaya, ma ɗum kono dignité ma on ko be hettamo. Il faut pullo Fuuta Guinée en waawa suusugol. So on yii ɓe communicant ɓe hannde ɗo RPG ɗo no jooɗo ɗo e innugol, e pullo no duwa, ɓe duwa lancugol magasin ji fulɓe, ma ɓe duwa raɗagol fulɓe. Ko parce que fulɓe ɓen se sont trop laissés faire la Guinée Conakry. Yimɓe jooɗike fanki ɓutti trop, acci ɗon haa feƴƴiti. Hari ɓaawo ɗo pullo yawaaka. Hari ɓaawo ɗo pullo yawaaka. Kono jooni hannde pullo Guinée en hino yawa haa feƴƴiti. Ndaare ɗo ɓe fulɓe wano Sénégal, ƴetton ɓe fulɓe Mauritanie, ƴetton ɓe fulɓe e Gambie, Burkina, Cameroun. E ɗin peeji kala ko annduɗon pullo no woni hannde. Ndaaron hannde si ɓen hino yawira wa ko pullo wonɗo la Guinée, pullo iwɗo Guinée Conakry yawa ko. Wonaa yawre nden, wonaa gootum. Parce que on s'est trop laissé faire. Pullo Fuuta Guinée, ko aanini mo, ko honno o combattirta siɗɗo makko pullo. Wonaa dartagol janano ko attaquata mo. Parce que ko janano attaque mo, kanko wonaa hay fus, o jotta o fanka. Ko on mentalité ɗon ɗo ɗon change gol. Accen honin kadi hollen ɗen duwa yiɗindirde hakkunde men. Hollen ɗen duwa wonde suude, wallindiren. Ça ne veut pas dire que en añay goɗɗo goo, mais kala arɗo teddini en, kala tawɗo ko faalaɗen wondu dans la paix et dans la quiétude sociale, haray la personne est la bienvenue. Parce que enen ko en prône de paix, ɗen prône de justice, ɗen prône de égalité. Pullo Fuuta haa hannde wonaali goɗɗo créé o problème. Ndaare ɗo hannde Guinée, la majeure partie des investissements ko fulɓe ɓen investisi. Ɗum ɗon ko wowluɗo e mo haala. Parce que si en yiɗaano Guinée, si ɓe inni pullo yiɗaa Guinée, ɓe inni pullo ko ennemi la Guinée, est-ce que ennemi jo ma aray darna ka ma? Est-ce que ennemi jo ma aray ƴetta ma, ƴetta ɓiɗɗo ma, ƴetta ɓiɗɗo makko okka ma? Est-ce que ennemi jo ma aray jonna ma golle? Donc, ko ɗum ɗon yimɓe jamaa woni doit faamude. Donc, mais hannde la Guinée, malheureusement, jamaa on, le malheur de la Guinée hannde, c'est que jannguɓe ɓen fof warano. Tawi génération ji hikkitiiɗi ɗon ɗin, ɓurɓe ɓen tawi na jannguɓe. Donc, mentalement, yimɓe ɓen no woni manipulable haa feƴƴiti, no woni faible. Ko woni noon ɓuri wonde kadi grave dans tout ça, ko tawata hannde paykoy, a yiyay ɗo paykoy e communauté ji wonɓe pronosude o hen antipeul ɗo hannde. Tawa ko paykoy ko janngukoy, woɓɓe maɓɓe ko jannguɓe extérieur ɗo ɓe woni, woɓɓe maɓɓe hara ko ɗo Afrique ɓe iwi, ɓe ari ɓe jooɗi ɗo ɓe lanndi kaydi. Mais ɗum haɗata hiɓe cautionde injustice on quand même. C'est ça qui est grave pour la Guinée. Min ɗum ɗon fof ko ŋalɗinimi kon fof ko ɗum ɗon ɓuri. Ko tawata koye paykoy hannde, woɓɓe goo no jooɗi extérieur ɗo, mais ko ɓen tigi woni cautionde injustice quand même e leydi men. C'est ça qui est plus grave. Donc pullo no doit suusude, pullo Fuuta Guinée yo doit dartagol, suusa darta o. Kala innuɗo on, wonaa on pullo, hollon mo ko fenaande o woni. Kala innuɗo on, wonaa on kon étranger, hollon mo ko fenaande o woni. Kala innuɗo on ɗo wonaa ko mum, hollon mo ko fenaande o woni. Parce que gooto ɓuraa goɗɗo la Guinée. Il faut suusen, hollen yimɓe ɓen, hiɗen fota tel la Guinée. Na non kadi fof, encore une fois, monani en, na fof woni e waɗde en guerre. Wonɓe e waɗde guerre ɓen hino ton. Wonɓe en combattude ɓen hino ton. Na leƴƴi ɗin fof kadi monani en. Wonaa leƴƴi ɗin kadi fof, e leƴƴi ɗin kadi fof no woodi ton kadi woɓɓe yiɗuɓe fulɓe ɓen. Il faut pas faire aussi l'amalgame. L'amalgame ko ƴettugol fof ukkindira e panier gooto. Mais ko yon faamu, ko manipulation de masse ɓe woni e waɗude. Ɓe yahay ko maaji ka, ko maninkaaɓe woni ɗon, ma ɓe yaha ko jalonkeeɓe woni ɗon, ma jaakankeeɓe, ma ko honno, ɓe yimɓe Damaro en ɓen, des gens comme ça, koñaakiiɓe ɓen, ɓe pompa ɓen contre fulɓe ɓen, ɓe utilisa ɓe, ɓe créa heen, ɓe waɗa tension hakkunde men e maɓɓe. Pourtant woɓɓe maɓɓe on n'a jamais eu de problème. Mais ɓay tun ko politicien ɓe, yimɓe ɓe alaa jikku moƴƴo, ɓe yimɓe ɓe faalaaka paix, yimɓe ɓe faalaaka yo jamaa on waawa wuurde dans la paix. Ɓe utilisay ɓe woni fii déstabilisugol la Guinée. Pullo non duwaaka hulude, pullo duwaaka hulude confrontation. Parce que ko takkiɗen, ko takkiɗen, ko takkiɗen wo, je vous assure, tant que en dartaaki holluɗen jamaa on ɗo, ɗen waawi dartagol, ɗen waawi ƴettude hoore men responsabilité men on, waawen waɗde mo kala ka place mum, tant que en hewtaali ɗon, waawɗen hollude yimɓe ɓen qui nous sommes enen kadi, en heɓataa teddungal la Guinée. Encore min, haa hannde, min puusaali yimɓe ɓen à la violence, haa hannde min puusaali yimɓe ɓen à la confrontation, haa hannde min innaali goɗɗo añu goɗɗo. Mais à un moment donné, si goɗɗo waɗiima, wattike ma, waawu dartagol, inna an t'en as marre, et qu'il faut que ça s'arrête. Ɗum non ko droit ma non. Ɗum ɗon ko droit ma non, droit ma dartagol ngol, droit de légitime défense, droit à la résistance. Ɗum ɗon, ça existe partout dans le monde. Parce que en yahaali piwɗen goɗɗo, en yahaali yennuɗen goɗɗo, ko droit ji men réclamuɗen. Ko droit ji men réclamuɗen, ko laamagol la Guinée comme tout le monde. Kala ƴettuɗo ɗo o théorie, ɓe jogiiɓe o théorie ɗo de tout sauf un Peul. Nous allons vous combattre. Tant qu'on accaali on idéologie mon ɗon, tout sauf un Peul. Parce que menen men, on ne peut pas dire tout sauf un Malinké, on ne peut pas dire tout sauf un Forestier, on ne peut pas dire tout sauf un Soussou, et cetera, et cetera. Donc, le concept de tout sauf un Peul va être combattu. Va être combattu. Pullo laamoto la Guinée, de gré ou de force, parce que hiɗen mari droit ji enen kadi. On a les mêmes droits que les autres. Si ɓe faala paix la Guinée, ɓe accay on idéologie maɓɓe ɗon, ɓe acca on mentalité maɓɓe ɗon, fii yo Guinéen ɓen fof waawa wonde dans la paix et dans la quiétude sociale. Jamaa on fof waawa hejjugol, mo kala hetta hakke mum, mo kala hetta droit ji mum ɗin, hara jamaa on, goɗɗo yawataako goɗɗo en fonction de ethnie makko, goɗɗo yawataako goɗɗo en fonction de mbaadi makko ndin, ma en fonction de région mo iwruɗaa ɗon, hara goɗɗo yawataako ma en fonction de langue ko wowlataa kon. On waɗa Guinéen ɓen fof dans les mêmes pieds d'égalité, traita yimɓe ɓen au même pied d'égalité. Ko ɗum ɗon réclamuɗen. Si tawi ɗum ɗon waawi gasude, y a pas de souci. Si naa ɗum, nous, on encourage à la résistance. Wassalam. Ko message ɗon marno ko mi wowla.